Le vent hurlait comme un amant trahi, fouettant les volets de la petite maison de Séville. Quand Sarah franchit le seuil, son alliance pesant comme une chaîne invisible à son doigt. Je ne peux plus. Emmeline. Pas ce soir, murmura-t-elle, les mots se brisant contre les lèvres de l'autre femme, qui la retint par le poignet avec une force qui défiait la nuit. Dans l'ombre du couloir, leurs regards se croisèrent, un feu qui consumait tout, y compris les serments qu'elle n'avait pas encore rompus. Séville. Cette ville de passions étouffées sous le soleil implacable de l'Andalousie, avait toujours été un piège pour les cœurs errants. Sarah, arrivée d'un Paris pluvieux 5 ans plus tôt, avait fui les rues grises de Montmartre pour les ruelles pavées de la Triana, cherchant dans l'odeur des orangers et des guitares flamenco un remède à l'ennui de son mariage. Antoine, son époux, était un architecte français expatrié, charmant en surface, mais usé par les chantiers interminables qui le laissaient rentrer tard, les épaules voûtées et les yeux vides. Leur union, scellée dans une église normande un automne frisquet, n'était plus qu'un contrat administratif, ponctué de dîners silencieux et de nuits où Sarah fixait le plafond, imaginant des mains plus douces que celles d'un homme qui ne la touchait plus. C'était lors d'un festival de flamenco, sous les arches du Alcazar, que Sarah avait rencontré Emmeline. La jeune Andaluise, danseuse de 28 ans aux courbes sculptées par des années de zapateado, avait capturé la lumière des lanternes comme une déesse païenne. Ses cheveux noirs, libres et sauvages, encadraient un visage aux traits ciselés par le soleil pommette haute, lèvres pleines qui s'entr'ouvraient sur un sourire espiègle, et des yeux noisettes qui semblaient lire les secrets les plus enfouis. Emmeline dansait avec une fureur contenue, ses talons claquant contre les dalles comme des coups de tonnerre. Et Sarah, assise au premier rang, avait senti son cœur s'emballer, un vertige qu'elle n'avait jamais connu avec Antoine. Après le spectacle, sous prétexte d'un compliment maladroit, Sarah s'était approchée. Votre danse. Elle raconte une histoire que je ne connais pas encore, avait-elle dit en français hésitant, teinté d'un accent parisien. Emmeline, essoufflée, avait ri. Un son rauque et chaleureux qui fit frissonner Sarah. Et si je te l'enseignais? Viens demain, à l'atelier de la rue des Fleurs. Ce fut le début. Des leçons de danse qui se muèrent en confidences chuchotées. Des regards qui s'attardaient. Des effleurements accidentels qui n'en étaient plus. Emmeline, orpheline de mère et élevée par une grand-mère gitane, portait en elle la fierté farouche des Roms andalous, une liberté que Sarah enviait secrètement. Ici, en Espagne, on aime comme on vit, avec le feu et les cicatrices, lui avait dit Emmeline un soir, en traçant du doigt une ligne imaginaire sur le bras de Sarah. Les semaines devinrent des mois. Sarah se surprit à inventer des excuses pour Antoine, des cours de peinture, des visites chez des amis imaginaires afin de s'échapper vers l'atelier d'Emmeline. Là, au milieu des robes écarlates et des guitares accrochées aux murs ocre, elle dansait non plus pour le public, mais pour elle-même. Les mains d'Emmeline sur les hanches de Sarah guidaient plus que les pas, elles exploraient, promettaient. La première fois que leurs lèvres se touchèrent, ce fut sous un orage d'été, la pluie battant les tuiles comme un applaudissement divin. Sarah, trempée jusqu'aux os, avait pleuré de joie et de terreur, son alliance glissant presque de son doigt moite. Je suis mariée, Emmeline. C'est une folie. Mais Emmeline, les yeux brillants, avait répondu, l'amour n'est pas une cage, ma belle. C'est une danse que l'on choisit. Pourtant, la réalité les rattrapait. Antoine, suspicieux, remarqua les absences,
Les parfums d'épices indiennes sur les vêtements de Sarah, vestige des dîners partagés avec Emmeline dans des bodegas cachés. Il ne dit rien d'abord, préférant observer, comme un architecte mesurant les fissures d'un édifice. Sarah, déchirée, oscillait entre culpabilité et extase. Les nuits avec Emmeline étaient des révélations, des caresses lentes, comme une exploration de terres inconnues. Des murmures en espagnol mêlés de français approximatif. Des corps entrelacés qui défiaient les conventions. Emmeline lui apprenait à sentir la terre sous ses pieds nus, à rire des tabous, à embrasser sans retenue. Tu es à moi, Sarah. Pas à lui, chuchotait-elle. Et Sarah y croyait, l'espace d'un instant. Mais le conflit couvait. La grand-mère d'Emmeline, Doña Carmen, une femme horride comme des cartes de tarot, avait vu clair dans le jeu. Cette Française porte un anneau. Minina. L'amour volé finit en cendres. Emmeline balaya les avertissements d'un haussement d'épaule. Mais les mots s'enracinèrent. Sarah, de son côté, recevait des lettres de sa sœur à Paris. Reviens, avant que tu ne te perdes dans ce soleil qui brûle tout. Et Antoine? Il planifiait un voyage à Madrid pour un projet. Mais Sarah savait que c'était une ruse pour la confronter. Un soir d'automne, alors que les feuilles des platanes jaunissaient les avenues de Séville, la tempête éclata. Sarah rentra tard, les lèvres encore gonflées des baisers d'Emmeline, pour trouver Antoine assis dans le salon, une bouteille de Rioja entamée devant lui. « Où étais-tu » demanda-t-il. La voix calme mais tranchante comme une lame. Sarah, le cœur battant, balbutia une excuse sur un atelier de danse. Il se leva, attrapa son poignet, et pour la première fois, elle vit la fureur dans ses yeux bleus, habituellement si froids. Ne me mens pas, Sarah. J'ai vu les messages sur ton téléphone. 7. Emmeline. Le nom claqua comme un fouet. Sarah se dégagea, les larmes montant. C'est plus compliqué que tu ne le penses. Antoine ricana. Amer. Compliqué? Tu portes mon nom. Mon anneau. Et tu préfères ça? Une gitane de bas étage? Les mots la blessèrent plus que des coups. Sarah s'enfuit dans la chambre, verrouillant la porte, et pleura jusqu'à l'aube. Le lendemain, elle alla trouver Emmeline à l'atelier. Il sait tout. Je dois choisir. Emmeline, pâle sous son hâle, la serra contre elle. Choisis-toi. Sarah. Pas lui. Pas la société. Nous. Mais le doute s'insinuait. Sarah rentra chez elle. Et là, dans le silence oppressant, elle ôta son alliance pour la première fois, la posant sur la table de chevet comme un talisman maudit. Les jours suivants furent un tourbillon. Antoine, feignant la réconciliation, organisa un dîner pour deux, avec des bougies et du vin français. Nous pouvons recommencer, ma chérie. Oublie cette erreur. Sarah, épuisée, accepta. Mais son esprit vagabondait vers Emmeline, vers les collines où elle s'échappait parfois. Main dans la main, sous les étoiles indifférentes. Pourtant, la nuit venue, quand Antoine tenta de la toucher, elle se raidit, repoussant ses avances. Pas ce soir. Il se tourna, dos tourné, et le mur entregrandit. Emmeline, de son côté, luttait avec ses propres démons. Invitée à un grand spectacle à Grenade,
Elle hésita à emmener Sarah, craignant le scandale. Les gens parlent. Ici. Et ta vie. Ton mari. Sarah insista. Et elles partirent. Un week-end volé dans la Sierra Nevada. Là, au milieu des pins et des neiges éternelles, elles s'aimèrent librement, loin des regards. Emmeline dansait pour Sarah seule. Une danse intime, sensuelle, où chaque tour de hanche était une déclaration. Je t'aime comme la mer aime la lune. Inexorablement murmura-t-elle en espagnol. Et Sarah, traduisant dans son cœur, répondit par un baiser qui scella leur pacte fragile. Mais le retour à Séville apporta la trahison. Antoine, fouillant plus profondément, découvrit des photos sur l'ordinateur de Sarah des instantanés volés d'Emmeline en train de danser, de rires partagés. Il contacta un avocat, prépara des papiers de divorce. Mais pire, il appela la grand-mère d'Emmeline, laissant un message venimeux. Dites à votre petite-fille de laisser ma femme tranquille, ou je ruinerai sa carrière. Doña Carmen? Outrée, confronta Emmeline, tu joues avec le feu. Nina. Cette femme est poison. Emmeline. Blessée. Ne dis rien à Sarah. Mais le poison s'infiltra. Le climax approchait. Sarah, sentant la tension, proposa à Antoine une séparation amiable. Je t'aime encore. À ma façon. Mais pas comme avant. Il explosa, tu me quittes pour elle? Une lesbienne gitane? Tu vas détruire notre vie pour ça? Les cris attirèrent les voisins. Et Sarah, le cœur en miettes, s'enfuit dans la nuit, courant vers l'atelier d'Emmeline. Mais là, elle trouva la porte close. Un mot glissé dessous, par Sarah. C'est trop dangereux. Pour nous deux. Et le mot d'Emmeline brûlait comme une braise dans la paume de Sarah. Chaque lettre tracée d'une main tremblante un coup de poignard. Elle erra dans les rues de Triana, les lampadaires diffusant une lumière orangée sur les murs blanchis à la chaux, jusqu'à ce que l'aube teinte le Guadalquivir de rose pâle. Pourquoi? Emmeline? Pourquoi me repousser maintenant? Murmura-t-elle à l'air froid. Son alliance remise au doigt par habitude. Un poids qu'elle ne pouvait plus ignorer. Emmeline, cachée dans l'appartement exigu au-dessus de l'atelier, serrait les genoux contre sa poitrine, les yeux rougis par les larmes qu'elle refusait d'admettre. La voix d'Antoine, relayée par sa grand-mère, résonnait encore, ruiner sa carrière. Elle avait vu les affiches pour le festival de Grenade, son rêve. Une chance de danser sur la grande scène de l'Alhambra. Sarah était un risque. Un amour interdit qui menaçait tout. Je l'aime trop pour la détruire, se dit-elle. Mais le mensonge sonnait faux. C'était la peur qui parlait. La peur ancestrale des Roms face aux gadjos, ces étrangers qui promettent l'or et laissent des chaînes. Sarah, refusant l'abandon, frappa à la porte jusqu'à ce que ses phalanges saignent légèrement. Ouvre-moi. Por favor. Nous devons parler. Emmeline céda enfin, tirant la porte avec un regard hanté. Entre. Mais c'est la dernière fois. Dans la pièce faiblement éclairée par une ampoule nue, elles s'affrontèrent. Sarah, les cheveux en désordre, la robe froissée de la nuit précédente, avança, ton mot. Il m'a tué. Après tout ce que nous avons partagé? Emmeline détourna les yeux vers la fenêtre où les premiers flamants roses du fleuve se dessinaient. Ton mari a appelé Mahabula. Il menace de tout gâcher. Ma danse. Ma vie ici. Et toi? Tu portes encore son anneau.
Sarah porta la main à sa bague, la tordant comme pour l'arracher. Je vais le quitter. Demain. Je le jure. Mais Emmeline secoua la tête, les larmes coulant enfin. Trop tard. Tu vis dans son monde. Sarah. Le mien est fait de regards en coin, de portes fermées. Si on nous voit ensemble, ce n'est pas juste un divorce, c'est un scandale qui me brisera. Elles pleurèrent ensemble alors, s'étreignant sur le vieux canapé usé, les corps se cherchant dans le désespoir. Les lèvres d'Emmeline trouvèrent celles de Sarah. Un baiser salé de sel et de regret. Mais quand Sarah glissa la main sous le chemisier d'Emmeline, celle-ci se recula. Non. Pas comme ça. Pas en fuyant. Le silence qui suivit fut plus cruel que les mots. Sarah partit, le cœur en lambeaux, et rentra chez elle pour affronter Antoine. Il l'attendait, assis à la table du petit déjeuner. Un café fumant devant lui comme un alibi de normalité. Tu as passé la nuit dehors. Encore avec elle? Sa voix était posée, mais ses yeux trahissaient la rage contenue. Sarah, épuisée, s'assit en face de lui. Oui. Et c'est fini entre nous. Antoine. Je veux divorcer. Il posa sa tasse lentement, le cliquetis résonnant comme un glas. Divorcer? Pourquoi? Une passade avec une danseuse de cabaret? Tu te rends ridicule. Sarah. Et moi? Ma carrière à Séville? Nos amis français. Tout ça pour ton petit caprice lesbien? Les mots lesbien claqua comme une insulte. Et Sarah se leva d'un bond. Ce n'est pas un caprice. C'est la première fois que je me sens vivante depuis des années. Tu ne me touches plus? Antoine. Tu ne me vois plus. Il rit. Un son amer et froid. Vivante? Dans les bras d'une gitane qui pue le patchouli et la misère? Réveille-toi. Sarah. En France, on appelle ça une crise de la quarantaine. Elle le gifla alors, la paume laissant une marque rouge sur sa joue pâle. Antoine attrapa son poignet, serrant jusqu'à ce que la douleur la fasse grimacer. Tu regretteras ça. Je vais m'assurer que tu perdes tout la maison. Tes illusions. Libérée. Sarah s'enfuit dans la chambre, barricadant la porte avec une commode. Là, seule, elle appela sa sœur à Paris. Aide-moi. S'il te plaît. Je pars. La voix apaisante de Claire, pleine d'accent normand, la rassura, viens ici. On réglera ça ensemble. Mais au fond d'elle, Sarah savait que fuir n'était pas une solution. Emmeline hantait ses pensées son rire. Sa peau olive sous la lune. La façon dont elle murmurait, mis à mort en la caressant. Non. Elle ne fuirait pas sans elle. Pendant ce temps, Emmeline répétait pour Grenade, ses talons martelant le plancher comme pour exorciser la douleur. Doña Carmen l'observait depuis l'ombre, son chapelet cliquetant entre ses doigts noueux. Tu souffres, Nina. Mais la souffrance forge l'âme. Si c'est l'amour, il survivra. Emmeline s'arrêta, essoufflée. Et si c'est juste un feu de paille? La vieille femme sourit. Et dans tes messages. Alors éteins-le. Mais ton cœur mentirait. Les jours passèrent en un brouillard. Sarah signa les papiers du divorce, Antoine les emportant avec un rictus victorieux. Tu auras de quoi vivre? Mais pas la maison. Et bonne chance avec ta partenaire. Il partit pour Madrid plus tôt que prévu, laissant Sarah seule dans l'appartement vide.
Les meubles comme des fantômes. Elle erra dans Séville, évitant les places animées, cherchant refuge dans les jardins de El Alcázar où elle avait rencontré Emmeline. Là, sous les azulejos bleus et verts, elle pleura, imaginant une vie où l'anneau n'existait pas. Finalement, mue par un instinct primal, Sarah loua une voiture et prit la route vers les collines de l'Andalousie intérieure, là où Emmeline lui avait parlé d'un vieux stockage abandonné à un entrepôt de vin, niché au milieu de la nature sauvage, un lieu secret pour les amants maudits. Si un jour tu doutes, viens là. Le froid nous rappellera la chaleur de nos corps, avait dit Emmeline un soir, en riant. Sarah roula des heures, le paysage défilant aux livrets torsadés, sierras escarpées, le vent chargé d'eucalyptus. Le soleil se couchait quand elle arriva. Le bâtiment de pierre grise se dressant comme une ruine antique, entouré de chênes lièges et de lavandes sauvages. La porte grinça sous sa poussée, et l'air froid l'assaillit, humide et chargé d'odeurs de terre et de moisissure. Emmeline, appela-t-elle, la voix échoant dans l'obscurité. Pas de réponse. Au centre de la salle, des caisses empilées formaient un labyrinthe, et Sarah avança, le cœur serré. C'est alors qu'elle l'entendit un sanglot étouffé. Suivant le son, elle contourna une pile de tonneaux pourris. Et là, assise sur le sol poussiéreux, Emmeline, enveloppée dans son manteau, les genoux au menton. Emmeline. Sarah s'agenouilla, les prenant dans ses bras. L'autre femme se raidit d'abord, puis céda, s'accrochant comme à une bouée. « Comment as-tu su » murmura-t-elle, la voix brisée. « Parce que je te connais. Et parce que je refuse de te perdre. » Elles s'étreignirent dans le froid du stockage, le monde extérieur réduit au murmure du vent dans les arbres. Sarah ôta enfin son alliance, la jetant au loin dans l'ombre. Un geste symbolique qui résonna comme une libération. Je suis libre maintenant. Pour toi. Mais la nuit n'était pas finie. Emmeline recula légèrement, ses yeux noisettes scrutant ceux de Sarah. Et demain? Ton mari? Ma famille? Séville qui jase? Sarah caressa sa joue, traçant la courbe de sa mâchoire. Demain, nous danserons ensemble. Ou nous fuiremo. Mais ensemble. Le baiser qui suivit fut lent, profond. Un mélange de désespoir et d'espoir. Leurs corps se pressant l'un contre l'autre pour chasser le froid. Dans cet entrepôt au milieu de nulle part, entouré de nature indifférente, elle redécouvrirait l'amour nu, vulnérable, éternel. Pourtant, au loin, un bruit de moteur troubla le silence. Des phares balayèrent les murs, et Emmeline se figea. C'est peut-être rien, chuchota Sarah. Mais son cœur s'emballa. La trahison n'était pas finie, elle venait de l'extérieur, sous la forme d'un fantôme du passé. Les phares percent l'obscurité comme des yeux accusateurs, projetant des ombres dansantes sur les murs écaillés de l'entrepôt. Emmeline se détacha de Sarah. Le souffle court. Et se releva d'un bond gracieux, malgré la peur qui crispait ses traits. Reste ici, murmura-t-elle, glissant vers la porte comme une ombre. Sarah, le pouls affolé, la suivit malgré tout, attrapant son bras. Non. Ensemble. Dehors. Le moteur s'éteignit, et des pas crinchèrent sur le gravier lourd. Déterminé. C'était Antoine. Il émergea de la voiture de location. Une silhouette sombre contre la lune montante.
Son manteau français impeccablement coupé contrastant avec la sauvagerie des collines. Dans sa main, un bouquet de roses fanées, un geste pathétique. Ou une arme déguisée? Sarah, je savais que tu viendrais ici. Ce lieu que tu as mentionné une fois. En dormant. Sa voix portait l'accent parisien. Raffiné mais teinté de venin. Emmeline s'interposa. Le menton haut. Que voulez-vous? Partez. Ceci ne vous concerne plus. Antoine ricana, jetant les roses au sol où elles se fanèrent instantanément. Ne me concerne plus? Elle est encore ma femme. Gitane. Et toi? Tu es la raison de notre ruine. Il avança. Et Sarah sentit la bile monter. Antoine? S'il te plaît. C'est fini. J'ai signé les papiers. Mais il secoua la tête. Les yeux fous. Fini. Pas sans un combat. J'ai parlé à ton père? Sarah. Il est horrifié. Ma fille. Avec une femme? Et une étrangère en plus? Il coupe les ponts. Et pour elle? Il se tourna vers Emmeline. Un sourire cruel aux lèvres. J'ai contacté le directeur du Festival de Grenade. Un petit don à sa fondation? Et ta carrière s'envole en fumée. Emmeline pâlit. Mais sa voix resta ferme. Vibrante de l'orgueil andalou. Vous ne me connaissez pas? Sonore. Ma danse n'est pas à vendre. Et Sarah n'est pas un trophée. Antoine s'approcha plus près, envahissant l'espace. Et Sarah s'interposa à son tour, poussant son mari en arrière. Touche-la. Et je crie. La police viendra. Et ton bonheur français y passera. Il recula, surpris par sa fureur. Mais ses mots suivants furent le poison ultime. Tu crois que c'est de l'amour? C'est de la pitié? Sarah. Tu t'accroches à elle parce que tu as peur du vide. Moi. Au moins. Je t'offrais une vie stable. Elle. Des nuits volées et des ragots. Les larmes piquèrent les yeux de Sarah. Mais elle tint bon. Serrant la main d'Emmeline comme un ancrage. L'amour n'est pas stable. Antoine. C'est un feu. Et le nôtre brûle plus fort que tout ce que nous avions. Il secoua la tête. Moqueur. Tu le regretteras. Demande à ta sœur, elle m'a appelé. En pleurs. Ramène-la à la raison. Puis, avec un dernier regard haineux vers Emmeline, il remonta en voiture, les pneus crissant sur les cailloux comme un adieu rageur. Le silence retomba. Lourd. Brisé seulement par les sanglots de Sarah. Emmeline la prit dans ses bras, la berçant comme une enfant. Il ment. Mis à mort. Ta sœur. Elle comprendra. Mais Sarah doutait. Le venin d'Antoine s'infiltrant. Elles rentrèrent dans l'entrepôt, s'asseyant sur une caisse couverte d'une vieille couverture. Et s'il a raison? Si je te ruine, murmura Sarah. Emmeline caressa ses cheveux, ses doigts traçant des arabesques apaisantes. Alors nous renaîtrons des cendres. Comme les phénix de nos légendes gitanes. La nuit s'étira. Et dans le froid mordant, elles parlèrent des rêves d'Emmeline pour une école de danse à Séville. Des envies de Sarah d'écrire sur l'Andalousie. Un roman inspiré de leur histoire. Leurs corps se réchauffèrent mutuellement. Les caresses redevenant tendres. Exploratrices. Emmeline défit lentement la robe de Sarah, embrassant chaque parcelle de peau révélée, comme pour effacer les marques invisibles d'Antoine. Tu es belle. Comme la Giralda sous la pluie, chuchota-t-elle. Et Sarah, arquée sous ses touchés,
répondit par des gémissements qui emplirent l'espace vide. C'était une rédemption physique? Un serment charnel, lèvres sur sein? Mains dans les replis les plus intimes? Un rythme lent qui mimait la danse du flamenco passion? Douleur? Extase? À l'aube? Épuisées mais unies, elles sortirent de l'entrepôt. La nature les enveloppait, un lièvre traversa le chemin. Indifférent. Et le soleil perça les nuages, dorant les collines. Allons à Grenade, proposa Sarah. Je viendrai te voir danser. Et après? Nous déciderons. Emmeline hocha la tête, un sourire timide illuminant son visage. Elles roulèrent ensemble. La main d'Emmeline sur la cuisse de Sarah. Un geste simple mais chargé de promesses. Grenade les accueillit avec son alhambra rougeoyant, ses rues étroites embaumant le jasmin. Emmeline répéta fébrilement. Sarah l'observant depuis les coulisses, le cœur gonflé de fierté. Le soir du spectacle, la salle était comble touristes. Locaux. Critiques. Emmeline entra en scène. Sa robe écarlate virevoltant comme une flamme. Ses pieds claquant un rythme hypnotique. Elles dansaient leur histoire, l'amour volé, la trahison, la résilience. Sarah, au premier rang, pleurait ouvertement. Son alliance absente comme une victoire silencieuse. Mais le destin, cruel, intervint. Au milieu du solo final, un murmure parcourut la foule. Antoine, assis au fond, avait parlé à un journaliste local. Semant des rumeurs, la danseuse impliquée dans un scandale avec une Française mariée. Les flashs crépitèrent. Et Emmeline trébucha légèrement. Mais reprit, finissant sur une note triomphante. Derrière le rideau, elle s'effondra dans les bras de Sarah. Ils savent. Sarah la serra fort. Laisse-les parler. Tu as été magistrale. Pourtant, les conséquences vinrent vite. Le directeur annula un contrat futur, citant controverse. Doña Carmen, apprenant tout, arriva à Grenade en bus brinque-ballant. Nina, tu as dansé avec le cœur. Mais le monde est dur pour les nôtres. Elle serra Sarah contre elle, surprise par sa propre tendresse. Prends soin d'elle, Gadji. Ou je te maudis avec mes tarots. Sarah rit à travers ses larmes, promettant l'impossible. Elles décidèrent de partir pas loin, juste assez pour respirer. Sarah contacta sa sœur, qui, contre toute attente, offrit son appartement parisien pour un temps. Viens, petite sœur. L'amour est universel, même si papa boude. Emmeline hésita, et ma danse? Mes racines? Sarah prit ses mains. Apporte-les avec toi. Paris a besoin de flamenco. Mais avant le départ, une dernière confrontation. Antoine les attendit à l'hôtel. Un bouquet cette fois de lys blanc symbole de pureté moqueuse. Sarah, reviens. J'ai exagéré. Pour nous. Elle le regarda. Calme pour la première fois. Il n'y a plus de nous. Antoine. Seulement moi. Et elle. Emmeline. À ses côtés. Ajouta en espagnol approximatif, adieu. Sonore. Laissez-nous en paix. Il partit. Brisé. Mais Sarah sentit une pointe de pitié l'homme qu'elle avait aimé jadis. Maintenant un stranger. Le train pour Paris les emporta. Fenêtres ouvertes sur les oliveraies défilantes. Dans le wagon, Emmeline s'endormit sur l'épaule de Sarah.
murmurant dans son sommeil des bribes de chansons gitanes. Sarah, veillant sur elle, pensa à l'entrepôt ce froid qui les avait tenus unis. La trahison d'Antoine, les ragots, les peurs, tout cela n'était que le décor d'une histoire plus grande, celle de deux femmes choisissant l'amour contre le monde. Paris les accueillit sous une pluie fine, typique de l'automne normand qui s'étirait jusqu'à la capitale, un contraste bienvenu avec le soleil andalou, un voile gris qui lavait les cicatrices. L'appartement de Claire, rue des Abbesses, était un havre, livres entassés, toiles inachevées, et une vue sur le Sacré-Cœur qui semblait veiller sur elle. Sarah, débarquant avec 2 valises et le cœur encore meurtri, serra sa sœur dans ses bras. Claire, une femme robuste aux cheveux courts poivre et sel, aux yeux verts comme les siens, l'embrassa sur les 2 joues. Bienvenue, les amoureux. Et toi, Emmeline, fais comme chez toi. Ici, on ne juge pas, on boit du vin et on danse. Emmeline, intimidée par la ville tentaculaire, s'accrocha à Sarah les premiers jours. Les rues pavées de Montmartre, les cafés bondés, le métro grondant, tout était un assaut. C'est trop bruyant. Trop vite, confia-t-elle un soir, levée contre Sarah sur le lit étroit. Sarah, caressant ses cheveux noirs, rit doucement. Comme notre amour au début. Mais regarde, la scène, les ponts, les lumières. C'est une nouvelle danse. Elles explorèrent ensemble un pique-nique sous la tour Eiffel, où Emmeline enseigna à Sarah des pas de flamenco sur l'herbe mouillée, une soirée au Moulin Rouge, où les néons rouges rappelèrent les robes andalouses. Pourtant, les ombres persistaient. Les appels d'Antoine, d'abord suppliants, puis accusateurs, tu vis de charité maintenant? Avec elle? Sarah raccrochait, bloquant le numéro. Mais les mots collaient. Son père, un retraité bourru de Normandie, envoya une lettre glaciale, reviens à la raison? Ou tu n'es plus ma fille. Sarah la brûla dans l'évier, les flammes dansant comme un rituel. Emmeline, de son côté, luttait avec l'exil, des mets du festival de Grenade, poliment distant, des nouvelles de Doña Carmen, mi-réconfortante, mi-réprimande. La grand-mère dit que Paris te mangera, traduisit-elle un jour, les yeux humides. Pour survivre, elles créèrent. Sarah commença son roman dans le froid du stockage, déversant leur histoire sur les pages, la passion naissante à Séville, la trahison d'Antoine, l'étreinte salvatrice dans l'entrepôt. Emmeline, quant à elle, trouva un petit studio de danse dans le Marais, un grenier aux poutres apparentes où elle enseignait le flamenco à des Parisiens curieux. Viens voir, dit-elle à Sarah après la première séance. Assise sur un tabouret, Sarah observa, Emmeline, en jupe noire fendue, guidait une classe hétéroclite des étudiants, des bobos, une vieille dame aux articulations raides. Quand elle dansa seule, pour clore la leçon, le groupe applaudit. Et Sarah sentit les larmes monter. Tu es chez toi ici, murmura-t-elle après. Dans les vestiaires vides. Leur amour s'approfondit dans cette intimité parisienne. Les nuits étaient des symphonies, Emmeline, inventive, explorait le corps de Sarah avec une patience infinie, langue traçant des cartes sur la peau, doigts dansant comme sur un tambour, gémissements étouffés par les oreillers pour ne pas réveiller Claire au bout du couloir. Tu es mon feu andalou dans ce froid français, haletait Sarah, arquée sous les assauts doux. Emmeline répondait par des baisers fiévreux, murmurant, et toi? Ma muse éternelle.
C'était plus que physique, c'était une guérison. Un tissage de deux âmes blessées en une tapisserie résiliente. Claire devint leur alliée. Invitant des amis, une galeriste lesbienne, un éditeur progressiste. Elle organisa des dîners où l'amour de Sarah et Emmeline fut célébré. Non jugé. À l'Andalousie à Paris, trinquèrent-elles un soir avec du cava importé. Pourtant, le passé ressurgit lors d'une lecture publique de Sarah, dans une librairie du quartier latin. Antoine apparut, saoul et hagard, interpellant l'assemblée, c'est un mensonge. Elle m'a trahi pour cette femme. Le silence tomba. Puis des applaudissements sporadiques. Paris, tolérante en surface, choisit le camp de l'histoire. Sarah, montant sur l'estrade, le confronta calmement, c'est ma vérité. Antoine part et guérit. Il s'effondra en sanglots, escorté dehors par des amis. Plus tard, Claire apprit qu'il entrait en thérapie, un début de rédemption. Peut-être. Emmeline, touchée par l'incident, décida de rentrer en Andalousie pour une visite. Je dois affronter ma grand-mère. Clore le cercle. Sarah l'accompagna. Un voyage chargé d'émotions. À Séville, Doña Carmen les attendait sur le seuil de sa casa. Un foulard fleuri sur les épaules. Entre. Gadji, dit-elle à Sarah, l'examinant comme un tarot. Au dîner, gazpacho froid. Jamon ibérique. La vieille femme parla franc, tu as pris ma Nina. Mais tu l'as rendue plus forte. Pour ça, je te bénis. Emmeline pleura. Et Sarah, émue, offrit un collier d'argent parisien à la matriarche. Le retour à Paris fut un nouveau chapitre. Le roman de Sarah se vendit modestement. Assez pour un petit appartement dans le Marais. Emmeline ouvrit sa propre école. Flamenco libre. Où les femmes comme elle trouvaient refuge, des leçons de danse mêlées de thérapie de groupe. Un espace humaniste où l'amour n'était pas un tabou. Un soir d'hiver, sous la neige rare de la capitale, Sarah demanda Emmeline en mariage, non pas avec un anneau, mais avec une bague gitane en or torsadé, offerte par Doña Carmen. Veux-tu danser cette vie avec moi? Emmeline, les yeux brillants, répondit, oui. Pour toujours. Leur union, célébrée dans une mairie discrète du 5e arrondissement, fut un triomphe modeste, Claire en témoin. Des amis andalous venus en avion. Des guirlandes de jasmin importées. Pas de prêtre. Pas de vœux traditionnels, juste des promesses chuchotées en français et espagnol. Scellées par un baiser sous les flashs bienveillants. Antoine envoya une carte, félicitations. J'apprends à lâcher. Un pas vers la paix. Des années passèrent. Sarah devint une auteure reconnue. Son livre traduit en espagnol, lu dans les bodegas de Triana. Emmeline, professeur adulé, voyageait entre Paris et Séville, enseignant l'art de l'amour libre. Leur foyer, empli de rire et de musique, était un témoignage, l'amour, même né dans la trahison et le froid, pouvait fleurir en humanité. Dans les nuits calmes, Sarah se rappelait l'entrepôt, ce lieu où Emmeline l'avait tenue. Malgré l'anneau. Tu m'as sauvée, murmurait-elle. Emmeline, enlacée, répondait, non. Nous nous sommes sauvés. Et ainsi, dans le tourbillon de la vie, deux femmes, une Française errante, une Andaluise fière, dansèrent leur éternité, prouvant que l'amour, vrai, transcende les frontières, les anneaux, les trahisons. Un hymne à la résilience, à la passion,
À l'humain dans sa plus belle vulnérabilité.